Bonjour, on va commencer aujourd'hui par chapitre atomes. Au début, on commence par une activité préparatoire. On va voir l'histoire de l'atome. Puis, on va découvrir ensemble les différentes parties de l'atome, les particules élémentaires constituant un atome et leur charge. On commence par Démocrite. Démocrite, c'est un philosophe qui vit dans le 4e siècle avant Jésus-Christ. Il a dit que la matière est constituée des petites particules qui sont invisibles. Invisibles, يعني ما بنقدر نشوفهم. Pourquoi ils sont invisibles? Car ils sont très petits, ils sont indivisibles. Indivisibles يعني أنا مش قادر أقسم هيدي البارتيكول لبليزيور بارتيكول. أوكي؟ et éternel لأنه هني موجودين من أزل الكون وحيضلوا لأزل الكون. أوكي؟ يعني ما بيموتوا. Aristote a dit non. La matière est constituée de 4 éléments. يلي هن eau, terre et feu, feu et l'air. Ok. Puis Dalton, en 1808, il a comparé l'atome à une sphère. C'est une sphère simple. Et comme Démocrite, il a dit que cette sphère est indivisible, il a comparé la forme de l'atome à une boule de billard. مثل ما شايفين قدامكم. Thomson, en 1887, qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit مظبوط, chaque boule, mais c'est une boule pleine par une substance chargée positivement. En dedans, il y a des particules chargées négativement, c'est l'atome. عم نشوف قدامنا نص atome, forme de l'atome représentée par Thomson. هيدا نص atome, ok? Sphère, elle est remplie par une substance chargée positivement. بقلبها مثل ما هون شايفين بالفير في des petites particules chargées négativement. Thomson, il a appelé ces particules électrons. En classe EB6, on a étudié que deux charges de signes contraires vont s'attirer. Plus et moins s'attirent, mais deux charges de même signe se repoussent. Plus et plus se repoussent, moins et moins se repoussent. ليش بدنا هالانفورماسيون؟ لنفهم شوي الاكسبيرينس اللي عملها ريترفورد. ريترفورد شو عمل؟ جاب لام دور مثل ما شايفين هون. Il a bombardé cette lame par des particules alpha chargées positivement. Positif ou positif se repousse. Positif et négatif s'attirent. وإذا اللام فيها محلات فاضيين فيد حيقطع الريون ما حيزيح. إذا فيها محلات بوزيتيف اوكي بده يرجع ينعكس البارتيكول الفا. ليش؟ لانه بلس اي بلس سو ريبوس. اوكي. واذا فيها نيجاتيف حيعمل شويه ديفياسيون الريون. شو لقى ريترفورد؟ Il, en bombardant une feuille d'or avec des particules positives, il a remarqué que la plupart des particules traversent la matière sans rebondir. يعني فيها مساحه كبيره vide. Il déduit un nouveau modèle. شو هو هيدا الموديل؟ Il a déduit qu'il y a un noyau central positif. هلا كان عندي نويو بالنص positif. Autour du noyau في عندي électron négatif. وentre les deux يعني بين النويو والإلكترون il y a du vide. C'est Bohr. نحن on s'intéresse au modèle créé par Bohr. Bohr, il a dit que les électrons ne sont pas fixes autour du noyau, mais ils tournent, ils gravitent autour du noyau sur des orbites, يعني chemin bien défini. مثل ما شايفين قدامنا نويو، الإلكترون بيمشوا على أوربيت، طريق محدد معروف 100% وينو هيدا الطريق. اوكي. Les électrons là quand ne sont pas fixes, ils tournent autour du noyau. نحن حندرس هيدي السنة وبالثانوية le modèle du Bohr. تعارض معه إيروين شرودينجر. المظبوط les électrons gravitent, mais c'est très difficile de savoir précisément la position des électrons. كتير صعب نعرف وين هني بالتحديد. بس on peut calculer la probabilité où ils sont présents. قادرين نحسب وين محتمل موجودين. فطلع بالموديل يلي عم تشوفوه قدامكم qui représente les différents possibilités بالposition possible de l'électron. كل شيء قطع معنا هلا هو للفهم يعني للمعلومات مش للحفظ. اوكي.
من هون وراح كله لازم نكون نحن نعرفه. De quoi former un atome? Formé d'une partie centrale اسمها noyau. Autour du noyau, il y a nuage électronique. C'est quoi le noyau? C'est la partie centrale. Nuage, c'est la zone périphérique. Nucléon. هيديك السنة درسنا شو يعني نوكليون. نوكليون جاية من كلمة نوكليوس يعني نوايو. فنوكليون إذا بنطلع هون بنوايو تعني البارتيكول qui se trouve dans le noyau. طلعوا حسب الليجند مين هي اللي qui se trouve dans le noyau. Nucléons, ce sont des particules retrouvées dans le noyau, protons et neutrons. لأنه البروتون مثل ما هون مبينين هن البول روج والنيوترون هن البول بلو. لازم بليز ريغاردي لا فيغور سي كونتر وبدي منكم تجاوبوا على الأسئلة. هيدي الليجند بول فير في شارجي نيجاتيفون إلكترون، لو بلوس بلو بروتون، بول روج ما في بقلبها الشارج نيوترون. بدكم تجاوبوا على هول السؤال. اوكي بس بهيدا السؤال نومي et donner les symboles des particules. السيمبول يمكن تستصعبوا كيف تعملوهم فخبرتكم هون كيف بنعملهم. اوكي نكتب البريمير لتر دو لا بارتيكول وبنحط على بويسونس سا شارج. يعني مثلا الكترون شو اول لتر هي الاو، الشارج تبعها نيجاتيف موان فبكتب او على بويسونس موان. اوكي شارج ريلاتيف نحن قلت لكم هيديك السنه وبرجع بقول لكم هاي السنه وقتها نرجع نبلش بالدرس انه نحن دارسين شارج بالاوبناف شارج بتناسب يعني عمرنا. اوكي بس الشارج الصحيحه نحن بندرسها بصف السكوند. يعني مثلا الالكترون هني شارجي نيجاتيفمون الشارج تبعه مثلا هي موان 1.6 fois 10 على بويسونس موان 19 كولومب. هيدي بندرسها سكوند. اوكي مدى نحن هلا بالاوبناف ندرس الشارج ريلاتيف للبروتون هي 1 بلس. ممنوع تكتبوها بلس 1 1 بلس. ليه؟ لانه مثل ما شفنا هون البروتون هو شارجي بوزيتيفمون ندرسها 1 بلس. الالكترون شارجي نيجاتيفمون 1 موان والنيوترون ما عندهم شارج. ce sont des particules neutres. اوكي Recopier et compléter le tableau suivant. بكون تعبوا لي les particules الموجودين بالاتome, le symbole de chaque particule, la charge relative de chaque particule et l'emplacement يعني وين موجودين. ميرسي كتير لكم.